Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah. Supatante bisa manamia me kahalanuhin me manusia naubos me bisrati pasal taming le dalam kubur atau me amalan samian supaya kita atau supaya lapas marut saya ramban ini me kibin serahan le live kayak ada mana maglive kayak insyaallah karena gue live dari mana bisa aku anu itu subjek begitu terus ini nagla gero kesempatan TV ye me keamalan gero kesempatan TV me keamalan mian hilang mian dalam kubur maksajangan manusiain ini bang mati tinan ko sel dunya samian sel waktu kelum ne gero kesempatan TV so gero te no TV peselet kolonia me 5 menit mera tawa me labi atahat Iya pasek buku bayang ko lay yan bisrat binin bang ilain gero kesempatan TV niya si manamiaan mag-inbox ako nilaw sa ako pentel bisara ngagad subjective dahil luwe si manadahil luwin me manusia sababan le dalam kubur magkibinsanaan me pasal magkikihinam le bakas bisaratan bi lus ping kumian di ami tamanini bisaratan bi lus inaga duwe de pinde ka tuan ngagad kami pegi bahasa ga ubus bisarahin me ebe be me masyat na was bisarahin me bisa masatir ubus peg simanamian pinde te bisara we bi pasal hukuman beksihu continue den nubus ngagad pinde kenamba pega pe ubus dia asal kaban kai pinde kaban ko pinde so kituhan ko magin baksi amban ko so kedo makaka magamban Emirate bang ito man Saudi Arabia magamban London magamban Amerika bagi uli nga yu ngarag-ngarag bis takitibido ngarag-ngarag no tabi mas sampai ek na magpaad siya ako magpe-friend ek ga ko accept so nadya ko kabang nabi ko dobi ina inbox siya kuhin ubos na pinde ka atuan bisara hukuman bagsigupin kategala kami bang mapigalahin pagkalan paikam pino mo taksin pigay mamanggihin pinde kain na bahala na pinde sa amin tawa na pinde sa kami masampay sa amin usni adam buwa inagad gamihin pinde miyan magmaap sa adog inin demikian magmaap kam sa ako gaypin peek katewa amban ameg sigup gaype peek kapinne tewa bin Israelin amban yene me ameg sigup na tabisarate binipinne meg sigupin garo ka usap pinne ka to inamahan amban luon na pinne si bag subject bi napahadi mo si gawin pinne garo sa pinne nga mabu asal kekkan katawhan ko pinne kekkahan te itong pinne kam amban melu mengedjian pinne te itong pinne kam mga amelihupin bisa sa amin namus lupin asal sa mata-mata sa amin pinne bisarabin garo ka sa pinne namahan wede namus inin pinne bisara tinaw kaninin pinne gay pinne inin pe hadje siya atau pastel atau pe ekka mitawa inin pinne amban amig sigup nanti bisara amig sigup sa amin pinne pagkali mong mapigilin perihengin mangirangin sa amin may kibisara pinne kam gemon sa iyan
Kami magsihupin. Tinilewin, dambua, hukuman bang ina hukuman din. Panirakan kami ina hukuman. Duk na sin magmakam sa ako, pag pinasampay sige TV. Duk inato ka magkastem sa ako, kuri sa pagsihupin, bang niya agit bitawa, na etinan, depende na sige TV. Bang manihupin na, sa ino ba, pag-iasal ko, na tibasahin manihupinin, dahil itanabin tago ito dalam dungahin manusia at talubhagi. Hatro ba umarda bahagi mangga manihupin, bebegin, sa ikamana, asal sa ino manusiahin. Muslim na kapin na tuwan-tuwan lang asal kaya kaya sa magsihup. Sa iyo, itanabin, dua bahagi, talubhagi, manusia dalam dungahin, dua bahagiin, magsigup, bahagiin, pinta kai sa iyo. Nanansinan pe kulang. So tilew re. So dado ko rin tilew magsina mag-inbox magtilew. So saya radyan. So daw ano sabihin. Nansinan supat nen bekat ro mo uti si manamya pasal kahaban dalam kubur amal akahanon pin ne kabi ka atuan. Pagi ubus na rin tapos tarabi ko magsihupin. Ine hukuman. Pedin si kitibi. Pedin si kaam, duk pedin si ako. So yung tebiya duk gama pambang matawain kita bi pagabang mangi matawain na demikian alhamdulillah pagabang mangi inumin na depende na si kita bi pekulang ang magsigup ina hukuman pin ini ilakad kamihin manglabod kita inasa blay dalam kubur bang teddo tebien bang teddo tebien tilang tebi bang ina ke bang maasiat kim bang ina ke ina pin na hukuman make musikin music yan. Iyan, kuman. Pungto na, ipanilakat kamihin. Ubus, tilewin. Inepin na kaatuan. Nagbigdaan, mag-music, duk magkalang. Sa iyan. Nasi ini, kita bi. Ine, hukuman mag-musicin. Mental besar, duk hukuman magkalangin. Iku magigit manama ano. Ngayon tabiya, sikiti bi kayo muna sinin, duk mapakalahin na sa amiyan, pekulang ina magsigup, kakit yung magkalang kayo mon. Kakit yung magkalang kayo mon. So ibang magsigup, asal ka magsigup, o asal ka magsigup. Nakamasabdag ano man na sinin. Nansinin, pangalangin ako. Duk si Fox. Sabi, siya kung may binta, ano kakamang napasakay kung magkalang mo sa amiyan. Maksudnya tabiya, siya ako, tabiya, sige tabi, wag na magkali. Tapos inin, kasugpat tabila iya si, maasiyat, pangasaman kita, lay dalam kuwari, pag sinuwal kita tabi. Magsualin naman ako, may klaswit tabi, upasak dalam YouTube, dalam, si inin, si FB, sabi yan, sa paek ka na nagpaano sa ako, aksepon na ko, aksepon na magbagay sa mabay, kapag alis sabi. Ako accept ko be kaya anda ko kinimbuhan pinibeden sa amin na ako sa meron na sige luwala ine hukuman magkalangin kaysa duk ine pagbigdaan magkalang duk mag-music ito bisa na sa ibero asa dukta na sa TV hindi ba ubos pagbigda si Quran Rasul sallallahu alaihi wasallam man lam yataghanna bil Quran isingit man lam yataghanna bil Quran palaysa minna bang si Arab ipinahina duk musiki sari duk musik saya di sana sampai ubus bang hina etinen bang sikite ya kan ko tibisarata ben ka anu nene ko magalang niyan atawa aw magalang niyan umo sipite siya pinaro teen tuhut ginain ye lugu lay ye pite kalanganin ubus musikin yene ko preim binamian mian gay keenan ka mag-music bangga niya
kitarane dugga niya ini piano ne dugga niya ini dugga niya saya lai nubus diretso na kita manamalan pero Allah subhanahu wa ta'ala makin ino tayo bang hukuman din bang pagbidaan nga lang duk nagbiusik pero Allah subhanahu wa ta'ala ino tayo ito answer si ka amin yawin bang niya palawin ito pero Allah subhanahu wa ta'ala dumanin bisaraku dumanin bisarasina uk sila Allah subhanahu wa ta'ala ngeddo kita bisa man Allah subhanahu wa ta'ala uk bisara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inin based di hukuman ng mamaya inin hukuman ng biusikin atau magkalangin so ang kinilay tiya sa inyo bangin lay magkasarir bangin magkasarir pero Allah subhanahu wa ta'ala si surat Luqman ayat 6 pamabin ng Quran yung bisrain lo wa minan nasi may yashtari lahwal hadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين والحاصل حرام كما كذلك فجئتي أني عذاب بنكاني عذاب تبي سرب كذلك بين أولئك لهم عذاب مهين إن الله سبحانه وتعالى ومن الناس قابل نكيمون قابل نكيمون سبعي kesindawehan pinne ampan manusia ipun kepada Allah subhanahu wa ta'ala si sine ampan manusia ipun kula pinne melli lahwal hadith may yashtari lahwal hadith yene ketibeyu anpek music le la ine gitar la ine piano la ine tabal ine be kaya mo naman tignan me dem ine tamellure manusia man tigide lain mikrofon, lain araju, kemon ne, lahul hadis, musik lagi kemon, liudilla an sabilillah, karena pengelepas ne, pengelepas ne, yene pegkesine manusia, amban Allah subhanahu wa ta'ala, amban lebih Allah subhanahu wa ta'ala, bighairi ilmin, wa yattakhidhaha huzwa, duk maksudnen, pemilihan ne me kapanyapan le. Ene pinte peg direct peg organ le ini duk pinte direct bisrain pemilihan ne peg organ ne le pemilihan ne peg musik ne le maksud ne huzwa pengelepas ne peg degay ne hadja pengkhida ne semesedi manusia pengelepas ne semene pegelele ulaika tebia ini pine manusia bin Allah subhanahu wa ta'ala bisraku ini Memang di dalam Quran, kau kamna nastel si aku dah kuras tak dalam Quran bisa Allah subhanahu wa taala. Yene me manusia sini, yene me meli peg organ nilai, kapan peg organ nilai peg musik nilai, yene me manusia tinagamahan nasi Allah subhanahu wa taala. Tu pasal kelum dan duk hapek music dan tu tinagamahan nasi andan sabab bakas nasi megbel di pengelepasan di artade. Kitara neke mian piano neke ina neke araju neke sama mikro ina neke basta edan tapi pagkalangan neke samian siya ne manusia lahum tinagamahan na siya wallahu subhanahu wa ta'ala adhabun muhin siksa syamil adhab muhinin kemon ne baywan adhab kompleto lai tinafsiran me kemon me panafsir amban kemon ne hajje peddi siksa bang kabisara pende adabun muhim peddi pemban adabun azim peddi pemban adabun alim ene pende syamil adabun syamil ene bang kabisara adabun men muhin penugata si manusia yene music tu selo dun na siuk tu kelo osalne arta'nen pembelline bayuan pegniu peyo kitarane suling ne kemon ne yan ini samian penugata Allah subhanahu wa ta'ala sesiye yene azab mian tabot selo kama chikimete sepedi peddi na siksa kemon ambang siksa penisa siye daroka adab
Azabun muhin. Penugata si manusia, azabun muhin. Penugata si manusia, yan azab muhin mo yan. Yan ameg music. Ameg organ sa aming pinti magkabisar. Ubus, azab muhin, dan buat panapsir may manusia. Taratanto penne. Gay penne mararahi. Peniksa kafirin, panapsirin sa amin, may sahabos, may sahabat. Rasulullah SAW, may sahabat, sampay po, sampay siya, may panapsir sa Quran. Allah subhanahu wa ta'ala. Gay mararahi inazab kafirin, bang dumen adab muhin naman Allah subhanahu wa ta'ala hawa piddinin. Kullama nadijat juluduhum, badalna juludan ghairaha liyadukul adab. Min Allah subhanahu wa ta'ala. Si waktu lain neses idan marka jahannam. Dalam ebut na siya manusia para naggali. Kullama nadijat dalam duhum. Si waktu pin netahak ne. Tapot ne barandan we ebut narka jahannam le. Badalna juludan gara. Ginantian ne sa pin na we kami. Pero Allah subhanahu wa ta'ala isi atau kuit setiap man kuit me gas kinakan maus kinakan ebut narkali ne. Ginantian na sa buhay kay balik nag-iatapod na siya. Ginantian na sa pagtapod, ginantian. Liyadukul adab, supaya talasari asal pedi, tabanan pedi, pagkasabsayin sa amin. Yan ang kalakwan din ito silun na yun. Adam buha ang bansin na yan. Leme manusia inazab, sa ilaw kiamat o yan. Yan ay adab muhin. Yan ay may manusia, mega-organ to sa ilaw doon sa mga tapot. Men bisra ko yun. Pamanong gisi, bang niya kami nastel, magmaap, suwayo bisra Allah subhanahu. Iyo si suratul Luqman bisra ini. Doon bisra. Azab muhin. Penugata si manusia mega organ magmaniusik. Inin. Tiap-tiap baranten tapod rebud nargali hinirang ni sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadukul adab. Hinang-hinangan ni sa kay baran sa amin. Kuwet talang le. Kuwet tagna na le. Kinakan na webut, tapod, kinakan na webut, tapod, kinakan na webut. Sa amyan, nagkasalama-lama na ito na kasahan ng manusia. Dan buwa amban, may, sadi amban may kapilay, yun ay manusia. Amban, ibon Allah subhanahu wa ta'ala pinne, may yastay lahu al hadis, meli iye, o saan ni artaan ng pimeline kitara, pimeline kamera, pimeline aradyo, pemelina microphone, pemelina ini samian lu pangalang-alang na dahil bilik atau ng lumaan ni samian atau sampai bawah na po si majara dalam public samian. Adab muhin. Umus haula'il ladhina adallu nas. Pamantabi. Inadab siya manusia alay. Adab muhin, adab sa pedi-pedi na sa jihad jale. Kemo ni adab lai meghati na magtambak-tab ay na yan. Pwede na. Umus, problemahin bang ni hadja siya. Bang ni hadja siya lay, iya inasabit. So, kaya problemahin na sinin, taabot siya law kiamat nga ni pagdiskasap kita binin. Ako singerin. Ito siya law dun niya. Le gusto ng makan. Magkawin ko bitsa miya. Pebuhan tika invitation sa amin, malambian, pito kam, organin si Malik, singerin si Malik, mangitarahin si Malik, magtabalan si Malik, katam na nga ito ako, nangakitago, expert ko ako kaya mo. Dakang problema, mag-elimitanin, maarot, kurentinin lo, mag-plug out. So, may liquid generator. Elaw dan sengem lay duk kelawan lay duk elaw da kam ako rangan kulang bangan duk kusor si kalangan ge kurot si gitar ge kusor chan itu kal si bigkawinan ka suyak tulay na kumagkawin even pitchamian loru hatu manggay mag-angan-angan manggay ni metepi sumagwa mag-angan-angan bang metepihin magsakay na kusama pinay si Malik mga tao manamalan well known dan basira dan tinambakan bang asong magnapas sumbek kat napas ang gene kulepi kada tak jadi makarap sumagawa ato bang inoperahan do ato sunganak maganganangan pe ato tegisarane pe bang takala si Malik ngalang oras miyan
hap kalanganen. O peda doktor iku so nganak dano kuro operahanun ko itu sumo ko operahanun pekele kuro so wala si maligin tao ngalang tao ngitara sa amin po. Nagkatanggong kupi si me anak kamarakan kun supaya sa tigale. Nabaga sabi talong sige magtangkit to. Sa kinagpwede ko ako sa nang piu magkapaka piu si pagmalaman piu si paganuan. Dumen pen way manginong way panas na eh. Dumen pen may mamangan lay may kibang Diyos. So basta may pekele music lay. May pekele yan ay kalangan lay pagkahap kalangan sa malikin. Sumegua. Bang dumen do music pinagkalahin. Bisan do elemunan lay inayat-ayat kisikin ang masahe. Inalay nag-seminar si Mestin Simalik. Ilay sulwa si pare na lesong mate isang magtangki ka at do. Pinetempeng microphone yan ipalis pito siya ako sa amin. Di ko mahap kanukot. Sino nagdisot ang masakuran si hadis luwas ano sa amin sa amin. Ilay sulwa si Foxy tanong bakarli. Takala pi microphone din sa magseminaran. Kuha na ito. May hat pinalag do sa amin. Deny. Sumegua. Bang takala niya, magmalam, magkawin, magtamat, makaro sa amin, mag-graduate, ubos mag-organ. Ang bandiyata, pisilamitan, sukain, 50. Song sabot, tebot sagim na gaan na niya biyahe, magpadyak pinurungan tikaw doy hatos, mas tebot ko adya pi magkalikalangan ko siya limitan sa pag-organan. Diba yung kisa yun naman? Wallahu a'lam. Saya nggak mau, nanti saya lagi gitu mau. Niat saya makin apa tau kan? Tuhan tidak kita muda sah. So mati ini, so bang anak bona pas negai ini, gini awal. So bang ini parahan baru kau terbesar aku mian doktor, ro anu. Gini kau malik atau gini tikai kuat kalangan. Sampai mati ku tikai. Nggak pakali kau pirdai. Bisa kau makakan mesti kali kuat. Nakibawa ko ba si anak yang pukun pakali-kali si ikadikan desa. ليضل عن سبيل الله هؤلاء الذين أضلوا الناس يعني manusia mengalang le dembuwa do upama niya magkawing magmalam magtamat elewsagim yan bisan pek asa magdahelo na ko dumen pe piuhanin asasab kinakani sumegua so bang niya lupa organan. Dulu haji kena kani. Dulu haji si upanin, so magawa pa haji, magkakili organan sa amin. Dahil kung itong bagitusan, subay ibuhan na piuhin. Allah sangat piuh. Ubus manusia le. Mangalang leli udilla. Nag-invite iya, pang-invitean ng pinapikit si masjid. Sumegua pag-imbaytan ne. Pemebuhan ko kami imbitasyonin. Yan supaya kami telepas ko. Ilay asal-asal bin hap. Pag-zikir-zikir bin. Hap panambahayang bin. Hap pag-ibadat bin samian. Suwaktu tek ka imbitasyon kung pingko pitsamian, pito ka, magmalam ko, magkawin ko, magtamat ko, mag-graduate anak ko samian. Sumegua, singer ko samian, pito ka pagkali. Ubus, bisan duga niya. Kam kita kan imbitasyon, utang kam, basta niya aja pagsukay dito jo, pipakali si pahadir pagitek kan imbitasyon samian. Pakali tungan, sipeg musikan. Tungan musik lay, liudilla. Ini ngelepas kam, ako ngelepas kam. Suwi, misal haji sekulay, suwi bang panagit hinang. Upam haji sekulay. Kaya ko kam nga ma, bang misalang ko samian. Kung ako asap po nga ma, na problema, suwi ako ni. Bubuhat ka invitation hati ng batik. Suwi, saya petikun. Binosi pag-organan. Pisi pag-organan. Liudilla, liudilla ang sabillah, ay adallo na ini pinelepaste de hetenen. Ambat na hadja, mararahin na bang ako na hadja, langan mga lang lay elepas. Webe kang buo ko ibu-ibu ka ang buo ko lepas-lepas na. Tawad siya law kiyam. Di kami nga ito paasek iyo na siya harapan binarkadjana may ekbutin sa mga mangkam. Antag na si Malik, mamitik kimihin. Gakuinin piyet ang anangan ko mapil mangga ko mabuhan ng bitisyon sa amin bisan ko utang. So antag na, o Tuhan kami gay ko magkasari. Gay ko mabaya paasek,
dalam ebutian samantara gay nagbisarwe ko pamuhan na tiya hati pamuhan na ikuhin iti dumen hati kahapan jati hinipusan na dalam ebut kwadi sa pagkalangan dembua dumen dua sabay hetusan sampai ibuhan manusia isi pagkawinan isi pagmalaban sa amin kumalaman ko ako tinilewin ini mga langalay sa amin lepas ka sa anak mo nagay nga to tuan kami kay nga to lepas kami sa panoy ko lepas na sa amin hadapat haula alladhina adallu an-nas wa tabi'ahum an-nas ala idlalihim haula lahum adhabun yawm al-qiyamah adhabun muhin tinan manusia leka atrapa bisan tego sa binawan invitation paman dito Jero kita makarapat ne, puas ne, ku itu dunyahin. At dunya amalun bila hisab. Maghinang kita, jangan kita hete yang maghinang. Ganya, magas kita, kana mistahan kita. Siapa open si kita, maghinang, mikil, kasi kita pikiran sa sigantaan sa amin. Wa bil akhirati hisabun bila amal. Siyalau kiamat gani. Dan buat sa binista ke Allah Subhanahu Wa Taala. Dia nagawin magkasari maghinang pangniagap kas tinang itu siyalau runasanya. Puas na magtawatin puas na pagkita. Yan ay manusia. Dan buat do mga langin. Dan buat do mga organin ibuhan manusia telepaswede. Tawad siyalau kiamat. Lepas ikemon sumaguwa gayen tapi dalam marka samantara kero tepek bisara tapagharap ng buwa mga langalay sa amin iya makalepas kita hindi saya sumitawad siya law kiamat pag-iino kay upi asal nagkatuhot dupisi mga langalay ng buwa sa amin parehang kuraw sualin to pag-iped di hati dumen pen disara aku ini ko magpaimpen ako marain Allah Subhanahu Wa Taala ti bisara ni ko ina hukuman na Abu Sabda karo wenga nagarawsa langsung nga pagsilyas ko ina pagbidaan nen mga langlay na organ lay ko si Umar en bisa na magtapok-tapok en pangalang kay pangorgan malisikihin so mga pepino nga nasihat kita binanasihat na akan tepe kita na surgayan sa amin so, ipapiunan si organ, nagsulpat-sulpat na basta. Yan. Bisa. Siyempre. Ina hukuman na, ina pagbigyan na yung dama. Upama ako magkadyaan. Ako magkadyaanin. Ako magkawinin. Ako magmalamin. Sumegua, gana tarapat ko lang putipet ngelo. Di ko tao nga lang, bukawayan ko niya, kalangan. Subay, gak dapat. Di ko tao, subay niya, asin ko. 10,000, pinakatao ng halang, bisang tas umaluin na mahalisi. Lahat na siya, sino ba? Danapat. Bisang tas pinaindamayan guru kami, pangalan. Napi ko pinaindama, mangkaro saki, asal, bisang doagan saki, kailan pala, dahil tambal dukap, ano din. Pinag ko indama. Gak ko pain suhan asal dukha japin indama asal pipigin inapas ko napi. Na ini lelele so sa mepin awe pang duman pain nakaw katwan asal ge kung alam ko to lepas asal. So yung kau bituhin ti ani ko sampai kau bituhin ka kung suhan okay piu nga lang kita. So bisneb sayin banggaw na 10,000 no ge piu nga lang. Bo ko piu generator ko bo ko piu hitarakun bo ko piu kaya mendekat mengetahuan nilai, kita wali sabi ya, Banggero sa hindi mo alam. Hanapin ko bang sa iyo to, dari ke problema sa urungan ko sa pinang ibu pito na kaya. Inepegbidaan kun, ako ruk indama. Indama mga langin, ako mangarikahan indamahin. Tumi ko, hukumi ko, inepegbidaan na. Bayisong bisibisar Allah subhanahu wa ta'ala. Sisinasina pinne mellit man yashtari lahwal hadith wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Sinasina ang manusia melli
Yene pek musik lah to dere se bental pisana musik lah. Ini pek bidang nalay aku duk indama. Pium ko. Bang indama ro kaji pegay mangalangin. Ke pusakan duk azab ene wa aliyazu billah ene ban siksa mengkap cello kiamat. Atau sampai aku memelile pegay ko ni beli ko indama. Pium ko indama hukum kita. Bang tao ke atau sampai aku lamut ke? Lamut. Lamut sih melemur naman. Magkajanin ko nangalangin. Lamut magkajanin do? Pangalangin. Mangalangin. Jadi ini klaro besrahin sinasina penne mayastari. Peke si kaula-ula ko arwian. Inda mali asal na bakas melli na duk ketebiwan ne kemo ne yan. Nus ako sa ko na sa kaula-ula beli ko indama. Nung indama le asa ketauhan ko ne teremuren sabian. Walhasil sali do ko presumal dah kita magpain-pain lupinain, yeruen tenaraka indama pergi mengalangin supaya itu nakal sampai organan segajaan bisa nerumpungu berang aku pasti haja aku samia. Dah kita magpain-pain, we emek kebinsanaan la indama wajah atau aku haja mengalangin sumegua kemurian sali kupin sali ke pusakaan ini mian inatakan Allah subhanahu wa ta'ala ini siksa mental macam lokal. Sebab pangalang nilai, pegorgan nilai sangat. Waladabul muhin asyaddu min adabil alim, waladab. Penuin, adab muhinin ini penugata si manusia pegorgan le, duk manusia memeli pegorgan le pinte ko bisramian ne, saya itu yan. Duk manusia telepas ne, wa mengorgan le duk pemeli le duk ene pekele le kemon sali duk azabul muhin sisahin ubus bil Allah subhanahu wa ta'ala wal azabul muhin me panafsirin azab muhinin peddi pe man azabun azim duk peddi pe man azabun alim tahu celok kapat. Kore bisaramia pek ubus takut baranen wa puting kirakan Pinakelum na balik kinentan kinakan na buhay puto kelum sa ano sampai say na sa lokam sine pintene memeli pegorgan le pintene debu kajan le duk bineli na inarkelhan le duk pepekele si pegorgan ini bisara Allah subhanahu wa ta'ala bisara Allah subhanahu wa ta'ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buus bisallallahu subhanahu wa ta'ala inna la yakunana min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal hadid wal khamar wal ma'azif ini hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedih amban Quran bisallallahu subhanahu wa ta'ala بين النبي محمد صلى الله عليه وسلم بنيا بين si umat itu hati si umat tembu ya sama benia pantag ini si antag ini si kuitu ne benia si umatku me keuman tinen amban me umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam benia amban me umat sekarang kemo puas amban iya do punya sahabat do tabiin Yene pahasil ne kuitu ini penia beda si umatku pen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hinalal penne weli hinalal hinalal yastahilluna hinalal wede ya pemate be ini asal mehuni tinted me ke Musa ka Muslim Tibisar wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amban me keuman pasap lag na kuito pasap na kuito amban keuma amban me hitan ummat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hinal al pinne wa de al hira ini hira ini mana hira makna de yene pinne aurat سواء من ما ناس هنال الأورات سواء هنال البين وين
wede me kauman le atau manusia le pena man me umatku pendebi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hinalal wede hatinen yene asal nen hinaram wallahu subhanahu wa ta'ala pamhe hinaram wallahu subhanahu wa ta'ala so puasie hinalal wede ene hinaram wallahu subhanahu wa ta'ala pindahan wede hukuman Allah subhanahu wa ta'ala ini yastahilluna al-hira tagna tebiya hinal wede pinne megzinahin atau menginzinahin zinahin haram si Allah subhanahu wa ta'ala so pagsiye hinal wede samian ko ada niya makin berik tebi bang ini pain bewan bustan ni wal harira ini ndo kene besem mekswe itu gak tinang ida magsingge so masih penia iyo hatu pinasakit kasi mesem mekuto so gado pinain harir gelo kita sutla pinain box sembek bege liang behato melel bang lesel laga niya bang selem ni okay pite sembek nilapa bepinte samian hinala lo ede so ini ko kita kilalahan ngayon tanto ini ubus al-hira wal harir sumegua siketelunen wal khamar hinaram Allah subhanahu wa ta'ala hinala lo ede al-khamar karokam ini depende wana khamarin hinala lo ede ene me manusia ko itu ubus sikelimenen wal maazif hinaram Allah subhanahu wa ta'ala sibisarana ne lo mean Qur'anin ubus pagbuat umat na ipunen umat ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam hinala lo ede magmusikin yastahilluna al-maazif hinala lo ede yene hukuman magmusikin pinnabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam balikte la yakunanna min ummati aqwam penia pahasil pajatu ko itu nanti ane pasaplag si umatku yene pinne hinala wede kaisa yene megzinahin tabian yan wala billah karne wo bostan sinin tabu adam buat tabi bisa negara de dote bine abona lu duk diretso continue subject balik sima buat balik sima na balik ene subject bi pesuk paceno si si dedem kur apa ni hinalal pen ummat pen nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ummatku pen ene bakas hinaram Allah subhanahu wa ta'ala si hetine pindahan de ene sa Allah subhanahu wa ta'ala kaisa ine hinaladen al-hira ene magzinahi menginzinahi kuinge lemuan buat kita ni boleh asal bila kana magazina ko itu sumegua nia ko itu hatu bang tu ga nia bagi bang nia pilih kita ni nia ko itu atau alu sikite bang lu sebesiran magbakuit tuju Manila magbakuit tuju Malaysia bang magkabaya magpakawin lang si Manila. Wala saya perek. Dia alas kita. Nirat nakurat. Magpakawin inda malu si Manila. Ganay si amma. Gana waline. Dugani urung ne. Sumagua. Pinhap Manila kita. Dia gitu kena kawin problem. Aku sa magkabaya ni. Ako kinda masih saya nak pinteno kami sabi na bodyguard kami. Manila. Paglay. Pinahin kita kaya ko gas pinahin. Dia manjari banggani awali kinawin. Dok dia manjari banggani dua saksi. Apa yang tama? Bang Walili problema, nakikita problema. Yan kita. Saya saksiin. Pensire, laku problema, ali piniduakan bagay ko. Pagpayamati, bagay, durug-durug bagay, sirayin, adik-adik. Sige, bigyan ng saksi. Sinag saksi sabi yan. Durug-durug. Ganan siya. Sino dumatek ka maminilain? Si Motat. Pangangawin nila sila. Piyete kawin ulit rin binila agad kawin sekretar. Naman nakawin saksi.
Mata bi. Yurem KL dem Sabah magtuti ya. Auto yung lubag kaso. Tagala sana bakas kinawi. Nero yan na kipong tinayan sa iyan. Tawil leben tal bisara kay makazari haram batal. Nulay siya may hukuman may sara siya yan. Bagi siya sa haram siya nagino yan. Nomos yan may dambuan ang baninin. Bangko maghirang sa iyan pagkayan etin zina iyan. Nay iyan hinala na lewe ni asal-asal kawinin sa amin sarat ng sa amin kitiban. Pag iya ngahina ngahina haram ni sara. Wah sedih amban sara Allah Subhanahu wa taala duk sara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhasil kusbenne halal rupinnya pasal kaskasan kawin ngira kami. Bagaimana kasan? Kawinin dia mencari banggana sa waline, dia mencari banggana urungne, dia mencari banggania mian siksine, dia mencari banggai public kita on sa alinu ni kapin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumen kawin gana kawin secret sa Islam sa amin. Paglo kita kawin secret. Nung sa ibenne hala ane pagwas pa na kinawin na ibenne hinalal na wa na buharamiin. Na ini pin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yastahilluna al-hira hinalal wa pin na magsinahin sa amin nasa baysal kiamat. Ngasa ni pin pag pakas takewin si Toks na ro si Toks pa ngawin lai. Na tawad sa kiamat ngakan kyo Toks ngawin kyo kapin pangituhan betetuwa ka pangituhan ano tawad sa kiamat. Piniya na kinawin indama ro bodyguard na lai na pindama sino mungkin kami pen Allah Subhanahu wa taala sino mungkin kau hinda berbendayan na pen Imam Tuks na ilangan si Tuks pagkawin sa amin why kawin luwatag sa hirin antag nito gani si Tuks dahil luwin pinabi manggil pinatugin tamaro wala billah he adagang nga matok sa indama misal si kitabi kome sa iyan tano kam si dia makasari dia makasari secret gani hinalal wenu hinaram Allah Subhanahu wa taala Ubus wal khamar duk hinalal wa pen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hinalal wa ina hinaena bakas hinaram Allah Subhanahu wa taala siyahin yene pen menginum tubain tabi'a miyan atau menginum alakin haram ngayon magkasari kaglupag kau na kulang dumang dambuha kasa atau ada galon sa niya. Bakas tabi saya ko si Kam sa amin to dikidiki pe ko ada luin bakas mapinelesahan ko utak do na ano dikika pe ke si. Rasulullah ko ito ientuha ga na niya. Ina be inuman ni biya ga na niya. Ga na niya ni. Sunya tu dambuha pung tina ire. Ine indama. Ine indama. Ine re. Na pong tiniin, may tuba may inuin. Sila ka magandang po dito ba? Gani na tuba. Gani na ako ito, beer ka na, inay, na pong tiniin ang buwan. Siyempre po mo sa pong tiniin ito. Nagkabusahan. Nagkabusahan na sa sarili niya. Sehingga? Nagsigop Pong tiniin mo yun Sabo. Ini ko ito Di Manila, kami oras pinapati, polis nagdaretehin. Miyanan. Sabo niya. Sadiki na kung ito. Dan basilan ko ito itag namin ang gape Duterte pe kaya munisipalin paglasano pinain ako lang sihat kami sa ano kami peng ko rin asal pulano kayo makaray naghati ka rin nga kung ano bisnis ako kayo mga bisnis yan makaray naghati kayo mga bisnis natin sa gani masali itag malubag ito nga kita ito si may ano tikilete may public may biri dinagangari atau ano sabi ko ito sabo ino. Hinalal. Punti, bagi magkalangin naman, magkalango. Kullu muskirin haram. Atau kullu khamrin haram. Kemon khamar, hinaram mo Allah subhanahu wa ta'ala. Pagtuwa kita ko ito. Kinakan pe, sinigup pe, duk ene pengusahin pamakante anak pamilya sa amin. Tabot sila ukam. Hinilaw kayo. Amman arda na ina do pungtuan. Gaya kayo dentekang garanti bisa natin. Gaya pinetekang. Dentekang marusiaan samantara gaya tetilaw mula ang panilawan niya. Amban arda ni. Bang amban edo ni amban koleksyon nila.
amman usaha nilay, bang amban sabu ke, bang amban songot la, kepeg busan songot sa amin nagbunot lahing, naghinang karpintero si Mano, si Luma, karpintero si Lansa, pinilaw kayo bang amban sa amin. Mana ako ito magdakag-dakag. Yan ay marayahanin luu sila ngitan. Duk portioner ne, duk inabe, kujib nuya, kujib biya, highlights ne, duk kemon na sa amin, pagtuwa hati pinili portioner ang bansa. Iyo ng buwa ang bandiyata sa amin magbawalahing ne, biyan maging sa amin, buos, sungotin kemon ang banmata niya, ang banmata sa pagkariwan sa amin, hinang daritin na sa amin. Pagtuwa iyati marayahanin mahayan tawad sa lokamat na yan. Bisang sikat-sikat din, bisang nataniging iso. Suwa bang kiti, bang ako. Dayahan ko. Kemon sa katan kun niya. Jeep kun kemon kumpleto. Pamilya kun luma kun kemon. Sunago amban ihininang ni kemon sa Muslim. Luma lihinang amban. Dangan niya. Sa katan lihinang amban. Miyan. Sa amin sa gay kiwot. Pinatekang Allah subhanahu wa ta'ala samantara kayo nila. Alhamdulillah, bangasal ni akam ngama si aku atau anu ngamakam si aku, hap PKTV. Hap bangsi kita pinariya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tiada sa ini, ini, tak ada bang kausay ko kulay, pinaniya ang pinikimiskin na manusia. Pinikelong, pinapanjari ko Allah subhanahu wa ta'ala ang pinikimiskin na pinikalamman na manusia, alhamdulillah, sumiguwa, basta tinin ambat na ko pinapanjari Allah subhanahu wa ta'ala si magkaraya bang ipagdayakon sa abiyan nila niya. Khamag, si kilime kipong tinsa ng Islam, yasta'illun al-ma'azif, hinala al-wa'di, hinaram mo Allah subhanahu wa ta'ala asal ene meg-musikin, meg-organin, yasta'illuna hinalal wede, yene meg-musikin, tinibita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gani. Ini sara amman Allah subhanahu wa ta'ala asal mian haram kemon us hinalal wede. Yemen, tinibita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taniya pinna si umatku, pahatag si umatku ko ito, tiyane ko ito, tiyane ko ito magsirahin tabi amiyan, maganda sekretohin tabi amiyan tiyane, tiyane magmuhadarat magsyabuhin tiyane, magdagang syabuhin magbisnis syabuhin tiyane, tiyane yene magorganin, bangga niya kadyaan ko ito si Pilipinas, duk inday ko bang tuo, hininangdagay kiti pinain hagut kadyaan si Malik duk indamahin ka na organ niya. Gamto ko pa na hindi makaakan piyo sa magkadyaan, banggay ko, da ako ang banggay may kilibit music, nag-organ. Pagka hap kalangan indamahin, hap kalangan si Malikin, hap kalangan si Abu Manaling sa amin. Dumeng kasayin, yung kamang gananam mo. Gananam mo, suwabang ako, pinabisam. Tukdaran tekelet. Hininang dagay pakaradyaan yung banggana organ. Siya ini, bangupa mga pagkastekelete biye, bisarainin, may piku hadya sa amin, magsuko. Si yene, manginbak sa akulay. Dak ni binisara si ako, duman siya ako siya, pag-etiya, nakitib ito, bang si, mentuhon, amban, nanglag ng buwa, ngayon ako si, dalam internet, pinagkatuan, magkastibis sarano, nakamentu. Si manareluin, pain, na hukuhan pagsigo, pain, siya akahanon kami, diawa pepin na kulang pepin na ng usalin bin magsigo ka siya na ama way te bisarano way pen na bang med music ka bisarano bukulang do singerin bisaraon si kami akanong kami kalad kami sige na kami ako mga amban Emirate mga amban London mga amban Saudi Arabia sa basta kapilaw ko sa na ganit te bisarako bang niya aga bakastekelete bi aga bakastekelete bisarainin na alhamdulillah tabot sila kiamat tanda te puas kami na ako lay palagi ito sa amin. Luon na may kaya, ang bandag si Huplay si Bisrainin luon na ito tuhot luon na gai, sumago, Yemen hukuman nen. Hukuman nen,
sine magpakarajaan niya nag-organ organ lay bisra duman pakarajaan lay duman na magkiwin lay magtambat rumain so mag-music lay mag-organ lay binisrahin sa amin binisara Allah subhanahu wa ta'ala memelilay duk binelilay sali hukuman ng tabot sa lukiamat niya pinugata siya wallahu subhanahu wa ta'ala yene azab peddi tamanan peddi kung gana niya tamanan ni yene saban pagilang ni si inuli si waktu itu sila doon magkadyan sa amin umos iman hukuman ng magmusikin umos papita si kalangan niya pinarabin anashid ini bang sigit siya kan magkalang pinay nanasinin tilen ebil sarahel lumian mag music hinaramin lai bang pekyaw ngalang bagas tibisramin ng kemon ngalang pinain siya waktu ku perikidiki asal masih na kau pen kami magdawat sila kan ngalang may na marikidi atat ba pag ano siya pero ngalang atat ba siya langit di bawah lupa inham tahu saya na kan okay sir bungkus no okay ini naman hukuman naman bang samia sabi siya mamaya ini naman mag-music atau ngalang sumian makin niya music makin haram umar niya bang niya ang samian makasari pamati be pamati si Sabia beketua ikatuan sire tagaraw heti mga langin ni ajinari anasip ene penne magkalang jinerihin magkalang ga niya music ne ini makasari to bisra tabi ko ini repete bisra bisamian bisra tabi bisamian pinagtundog kubus ilugu-uluguan atahat hete musikin hunna ilugu-uluguan Tawang tidak pak-tepakan siya Dagaraw hinaram hinalarim Malaikat Abu Manal manong magpain hinalal bangpain binisaranin kalangan nilay duman kalangan pagkasa butek kekan teke ko bisan dumeglun sa ikwegali pelun siya magsail binisarain pasalalaro dende bangsay dubisan makasari magkalanganin lemo ng tudyo haram gino makasari bisara kaurazur gali agunani ke makasari paano ka sumegua bang bisara nga ang kaumadah hetin ang pemuji menturu si pungtinu samian pasal lelaruk samian makasarihin so lugu-luguanot samian kaya bustan yan ang ngaji kayo mengajiin Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Quran makasari Quran basaro ko sa diretso us makasari yan man kita asalha bang suwe pende luguan mo yan ko pangaji te ileguan ko be kamna mi tu luguan yan na kweno bisara pemisarata samian eten bisaraha play buluguluan mo gana lai makasari suwe bisari makasari dumen sunat dumen ini kana le hukuman sa men suwe makasari ke hinaram makasari si sara samian bastara hadza bang binisaranon pasal lelarok lende atau pasal ganak kagunahan na bisarani bang ere bisaranon bisan luguluan mo gana pintali kitarane lagi ini pintali okay makasari lo hati bisaranon sa iyan so dan haji kita ngitara dan haji kita ini piano kita biolanda so ini pin haji kita so magwa tutul wegalit kemon lunsay na nado pagkasa kemon bisarahin kini buat bisa bisa pag gero yung makasari haram sa amin. Sumegua, bang bisara, penenglit no si pong tinain nung pagkisinulala sa amin, bisarahap, kung mujin no siya siyan, uslug-ulugan no, iyan magkasirihin. Sumegua, bang nebisa na pemujino, lugu-luguan no, naduk kitarano at tiuro na masirasa, duk simukim, duk kitarano, duk piano, duk kemo na sa amin, gero makasari. Music no, labo pisi haram, hukuman na hitinin hinaram mo Allah subhanahu wa ta'ala. Hinaram mo Allah subhanahu wa ta'ala kisiin. Nung sa imiyan, makasari kita nga lang. Makasari, kome lunas siya kita minatag na sa iyan,
Bang pintayin, game kalepas kita bi amban pagzikir tu Allah subhanahu wa ta'ala bin amban pag-agamate bi, ini makasari, sumegua. Bang enen music bisan gana kalangan ne, hinaram mo Allah subhanahu wa ta'ala ini sehatnya. Hinisam, okay ni katwa suwe music na gana kalangan ne. Ini umbul dan buah, tapi saraw Allah subhanahu wa ta'ala sanya. Hinaram. Ubus, kisa. Kedua itu, pagmaafkan siya. Pagmaafkan siya ako, asal puas gasto na sa matano limpyo. Pinain to niya, kakahinang tibito sa niya. Piko na pagmaafkan siya ako, kakahinang tibito kamaghinang, pinain, magklawan. Inahukuman niya magklawan niya. Umanali, pita na ba siya yan? Magklawan. Okay. Ina hukuman na. Paya, tiya, gana ko yung hukum suwa tiya na kami hukupisa. Tiya na bisa ang talang rasa tiya. Kakam na. Tiya na kung nga kung ano pagya, kung ito sabi sumagawa. Paya man, ina bang niya alam yung musik na haram. Ito bisa lang. Sumagawa, bang magklawang kita rin. Gana alam yung musik na, gana alam yung bisa lang. Sabi kaya binisarahin to, may yastari lahu al hadith si sinesine ngosal ganta peg music le bang magklawon ka ang gawna music le ngalang pitang ngalang le hadja ngana music sami na kon ni bisara temi box ana ini gana bisara lai bang numen hadja lagi pitang pasal dender hadja pitang dender peg kesirende bumana kana suwe ko ina luwas al haram na taban haram. Kung ano yung melusik kita yan, indama pa mga langin, usong mansak na pupipi, indama kaatuan, bahay na igaghapan sa kanon suro. Yan ali, sa pagkalimentahon pende, si pidyo, hapirinde, piat-piat, pinahirin sa amin, natawa, doon sa amin, ito pinde, ubus ko na pinde, guwa ko na kalangan ko sa amin, ang batlong ngewad-ngewad sa harapan ko yan. Yan. Lumendende, pagkisirende, lela pagkisirela rumay. Nasma sa amin. Gay conforme indama nga lang hapar nga ng banggero, may peguasihin, may PVC sa amin, may keburanin sa pagkalimentahon umuli man sa amin, patapatan. Wasang ba niyan, may kibungtihan siya, bisara Allah subhanahu wa ta'ala, yan, umos, magkalanganin, magkalanganin, magkasari. Banggara, musik, niya tanda, si waktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lai si Madinah. Suatu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Madinah amban si hadis Anas ibn Malik radhiyallahu anhu di qissat Hatul Khandaq. Suatu siya ako makastabi sa handak si Madinah, makastabi ka makibisa sa ano. Enanwan de kinupungan de si doktor sa Madle. Di sa handak si Madinah. Niya megano sa lay megkupong. May sahabat mansarin dok ang musahidin tagna. Si Anas radhiyallahu anhu si waktu pende kay megkupong enule pende na enuhande pegjahi siya kumalanda ro pagpuganda ro sa pagboro de Pedro pagpunta ng Islam sa ayan tal falamma ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si waktu pende kami megtarabaghilang na sa amin megpiko magluwangin na sa amin, kupong enule, biswang pinitek ka si kay Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tek ka Rasul yung bisisi. Si waktu siya kupong na magluwang na sa amin. Si waktu kami, pinne biyan tekita wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, pinne si kami, pagpayam na kami peno ne barang kami pegua ne yene songot kemon songotin ang barang kami sa ipekkengan duk tekite wa ne pende si kami pinde bakkas pekkengin duk tugtuin kinugtu kami si waktu siya magtrabaho sahabat rasmian bagto siya misar bangna si pende sin kwe ngalang rasul siya tasjiri duk sepe duk pagpayan na mga sahabat nan pekking kinaugto siya nagtrabaho pain ang pain maglongin si handak ni maghinang siya pag siya kitek kalay
Megtos rasulin ni Sarah kwe kalang-kalangan na basana may sahabat ng pinte kasal kwe inurungan inabinin inurungan Consuelo sumengwa tikita na asal peking may sahabat ng inusan peking pekpin na kalangan ng pinte Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah pagpilil ansari wal muhajir pagtuto pagpinte kam tao ngalangan na pingo kakalangan ko ang pamana at kau ko pa rin mungkin pinte emen besar rasulin penne Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah pagpilil ansari wal muhajira may kasaya bisa penne tek kasi siya rasulin siya rasul sallallahu alaihi wasallam emen bisaraden suwakto siya lain penno ne we somot dukin to siya maghirang pain emen te bisara na bite Muhammad sallallahu alaihi wasallam siyahin netin tasjian dukha sa sagipek king sabihan basa inuna iya pinne Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah pagpilil ansari wal muhajira umus pegsamian pinne bisaraden siya ila idelan kepekkengan duk tinugtuan mujibina magtos pinne kami tahala ko tahala tugtudan pekki ngalang-ngalang si rasul gating ngalugo birag bisawe siya wa rasul sallallahu alaihi wasallam penne Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah pagpilil ansari wal muhajira ubus pakalu misara may sahabatin magtarabahuin sa sasang maghinangin mujibina nahnu alladhina baya'u Muhammada ala al-jihadi ma baqina abada na mag-ano bisararin magsambag bisararin para siya na tahala pekkeng din tahala pekkeng na nagtahala kaya ito tek hadja siya Rasul sallallahu alaihi wasallam si waktu siya sa amin lai kepekkengan duk kinaugto lai siya dalam pagkinuan na biya na bisaran pina Rasul sallallahu alaihi wasallam tabalik wa salawat katin pinte ko nga lang inin dalil nen makazari makazari subawa gapen Rasul sallallahu alaihi wasallam nagborok kitarane magborok piano ne duga magborok organ ni sa amin sumawa bisararin sa amin ko kinalang-kalangan ko bustan tangiji kurameno ni ilugo-luguan malas sa sahabatin pinne rasul pinne okay pakai mo na kayo bisara sa amin pinne bisara natin Allah pinne hati bisarain Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah o Tuhan ko pinne Allah subhanahu wa ta'ala gapin na niya keluman hap pintal bisara sa hap ni keluman melingkan yero pinne kap keluman pinne pa kita elum si elum akhirah namus pinne sahabatin isab pinne sanunan nahnu alladhina بايعوا محمدا نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا ابدا كاي بينه يونا كلام سوى رسول صلى الله عليه وسلم يلوغان ساميان سمعوا كاي بينه رسول الله بينه بور akan ngone pinne kami gay kay magkahapan bisan kepekkeng bisan kami kinauto bisan kay ina sa din sana to gay magkahapan kami sa metu sibunay lugara kagurahan ne sumawe kaya lumang ito sabihin sumagawa ihati mangkin kita magkahapan sumita abot siya lugamat siya luwakhirat seben na lang kisampunan kaya lumanin sumagawa kaya pinne guni pinne bang kawa sa tut kami kayo kaya pinne niya pinagdihan kami sa di kana kagat pagkagaran kami sa di nabi ang bangkao ubos si pegjihad no si tagiran elum kay salama-lama na bagan kami kayo nabangan kami kau pin sa amin bisara sini may sahabatin sa amin nanasinin mental bisara kuya nga lang si Rasul sallallahu alaihi wasallam ni atas jitod siya kuya kinalang-kalangan na sa amin pinagtutut bisaranin nubos isang bagmensarin ansarin ni sa muhajirin sa amin bisaranin kuya bisaranin tinin nagsambag-sambag bisaranin nanasinin gania music gania inaruk ine sumagawa bang bisara ruhadja karena pemuji atau karena penanglit samian gana bisrane gana lebih bisara bisan pipinte ko lugu-luguan ko kalang-kalangan sa indama makazari suway bisan ni makazari duman pe sunat duman wajib makazari nang lugi hige ko inaran sumewa bisan pesa pemuji tuju pegkesin ulela atau samian sumewa duk bang musik no duk bang gitara no duk ini lihat organ no samian yeru ihinaran Allah subhanahu wa ta'ala Sekaisa, kedua, bisan pesab kalangan makasari, kalangan makasari lay, bangisab kalangan no, not pet binisranon paglaka-laka at tabihan niyan, pagkasa, pagkemon, kitabiwan, gayro sabi makasari,
bisa nasal-nasal dan makasari sumegwa bang bisrain sa aming kana tipungan ande mbasiru hinaram wallahu subhanahu wa ta'ala. Nah, mereka mungkin siapa Islam, dukam mepekele menilewin siapa, yemen teman tebi sarabun samian sedikit-sedikit, etinen pekele tebi sakat tebi sa yeme ke ulama anti mehjemet uhin samin bang ini tebi sararen, sumegwa aku lenuhut kuaja bisara Allah subhanahu wa taala, duk bisara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sehingga pengetahuan mga ano niya, kaya po magkawin na